Российской Федерациянь полициянь патрульно-постовой службань чись тешкстави таштамковонь омбоце чистэ. Самай те чистэ 1923 иестэ НКВД-нь Центральной административной управлениясь нилеце номер приказонть ало кемекстызе постовой милиционерэнтень инструкциянть. Сетнеде кить ванстыть минек сэтьмечинек, ёвтнетяно седе тов репортажсо. Патрульно-постовой службась Россиянь полициянь пелькс, сонзэ важодицятне ванстыть минек сэтьмечинек. Сынь васенцетнень сетнень ютксо, кить вастовить закононь колыцятнень марто ды путыть весе виест сынст кундамонтень. Службась аволь шождатнень эйстэ, сонзэ важодицятнень втеме а юты вейкеяк покш чи, концерт, матч. 25 иеде ламо неть кавто ломантне важодить вейсэ. Ней уш теевсть паро ялгакс, конат, бути те эряви, максыть вейкест-вейкест туртов лезэ. Эрьва важодема чись канды мезе-бути од. Человек должен быть взвешенным, не поддаваться эмоциям излишне, чтобы адекватно смотреть на вещи, на различного рода ситуации, делать правильные оценки и выводы, потому что от действий сотрудника полиции в данном случае зависит очень много, если не все. Николай Кимаев патрульно-постовой службасо важоди малав 30 иеть. Армиядо мейле а служась сон Афганистансо, сась ды кода мерить пезнась те важодемас. Зяро ломанть ансяк сыть-а ютасть кедензэ пачка, сонськак а соды. Пейдезь корты, эйстэдест пурнавить кавто полкт. Армиядо улемстэ тиринь масторонтень долгонь пандомань кисэ казезь Отвагань медальсэ. Важодеманть перть зярыяксть ульнесь пси точкатнесэ, косто лиясто кудов велявтыть аволь весе. Сынст лемест кундазь ялгатне ледстнесызь вейсэнь важодеманть. Ютазь пингень 90-це иетне ульнесть пек стакат патрульно-постовой службасо важодицятнень туртов. Шканть молеманзо марто полавтови оснащениясь, лезды важодемасо неень шкань од оборудованиясь. Ней полавтовсь ламо мезе кармась. Кармась ульцятнева камерат, техника пек вадря. Сейчас од техника. И по сравнению теть 90 годтнэнь марто ней одежданть, обмундированиянть максыть вадрясто. Вроде. И техникась пек помоги. Камератне пек лездыть. Эрьва важодеманть ушодовомсто васняяк эрявить лездыцят ды седеяк сынь пек эрявить те важодемасонть. Николай Васильевич вадря тонавтыця. Соды, кода кортамс ансяк ушодыцянть марто, мейсэ лездамс тензэ васенце ковтнестэ. Те аволь шожда тевсэнть кадовить ансяк кеме обуця мартотне. Кинь арась истямо азарт или кода меремс, настроезэ арась, если роботамо, сон а карми роботамо. Если ули, сон карми роботамо до конца. А если арась, сон а карми. Карми вешнеме седе шожда таркинеть, ков туемс. А ки сась и думи ППС-нть роботамс, карми тосо роботамо. При несении службы иногда приходится общаться с контингентом граждан, скажем так, иногда противопоставляющих себя обществу, и поэтому, а ты по специфике своей службы должен с ними общаться. Иногда это неприятно, иногда это тяжело с психологической точки зрения, но никто не говорил, что будет легко. Патрульно-постовой службань покшчинть тешкстамосто сех вадря важодицятне казезельть шнамонь конёвсо ды казнесэ. Кадык сынст туртов эрьва важодема чись юты шождасто. Те службасо важодицятнень туртов весе паронть арсить Елена Полшкова ды Максим Спиридонов. Кулят.